Bia Kamal, welcome to Nuer Tube. Today we are going to learn informal and formal. Kä thok English gua̱a̱th mɛ jɛn dan ban ruac thi̱n. Idea lotdɛ ni cärɛ kɛ car. Kiɛ mi thop car jɛn cɔali notion. Notion, idea. Lotdɛ ni ɛn kɛl ɛmɔ nɛmɛ kuɔdɛ la informal nɛmɛ ni formal. Word cɔali hurt kɛnɛ damage. Hurt ɛmɛ mi bɛc bɛc mi ci jek kiɛ mi ci raan ci mi kɛ gua̱a̱ bɛc cärɛ, damage cärɛ mi ca yar lo jɛn luɔtdɛ kɛl ɛmɔ. Okay, hurt kɛnɛ damage ɛ jɛn ɛ kɛl ɔ. Want mi go̱o̱ri kɛnɛ desire bä ɛ jɛn ɛ kɛl ɔ. Kuɔla informal nɛmɛ, nɛmɛ ni ɛ formal. Mi dɔ̱diɛn ɛmɛ seem ala mi ca ji̱ nɛn kiɛ ci duɔ̱ɔ̱r nɛn cɔali appear, seem. Dɔ̱ŋ di it seem cärɛ, seem ɛ mi ci nɛn kiɛ mi ci duɔ̱ɔ̱r cɛ jɔɔc cɔali appear kɛ thok English. Build ɛ mi lätdi duɔ̱ɔ̱r cɔali construct, jɛn ɛ kɛn riɛt ɛ kɛl ɔ, construct. Ti kɔn kɛ round cɔali circular, circular cärɛ kɛ mi, like that, ala mi wi̱i̱ kɛ wi̱i̱ ni duɔ̱ɔ̱r cärɛ kɛ wi̱i̱n, you know. Worse, worse mi dee lar mi jiäk cɔali inferior, inferior, you know. Riet ɛ juak mɛ ɛ empty, empty cärɛ kɛ mi thil gua̱a̱th, ala mi thil, vacant, ala cärɛ kɛ gua̱a̱th lɔr, ala gua̱a̱th mi lɔr, you know. Dɔ̱ŋ dee kɔn mɛ dee kɔn lɛl nɛ kui̱c mɛ dee luaar dee jɛn dee kɛ kui̱c mɛ ala dee rɛ mɛ, dee cɔali empty, la cɔal kɛ vacant. Ci mi dɔ̱ŋ go̱o̱ri lat, dɔ̱ŋ dee ruet te lat te thi̱n, mi ca wee te vacant thi̱n, lo nyuɔth ɔ te gua̱a̱th thi̱n mi free kiɛ gua̱a̱th mi thil mi dee thi̱n. Jɛn ɛn da̱a̱n go̱o̱ri nyuak jɛ kɛɛl ɛn bia tekɛ mal, banɛ jek mi dɔ̱diɛn, bye bye. Do not forget to subscribe to my YouTube channel.